King's English. 이번 프로젝트는 수능 영단어입니다. 제 채널에 있는 초등 단어와 중등 단어에서 배운 단어들은 제외했습니다. 영상에 나온 단어들이 너무 어렵다면 제 채널의 초등 영단어나 중등 영단어 영상을 보시면서 시작점을 찾으시기 바랍니다. 아직 영단어 암기 스킬이 없으신 분들은 오른쪽 상단에 효과적인 영단어 암기법 영상을 먼저 보시고 공부를 시작하시기 바랍니다. 수능을 준비하고 계신 분들은 영단어들을 70% 완성도를 목표로 최대한 빨리 끝내시기 바랍니다. 그리고 나서 실전 문제에서 단어들이 어떻게 사용되는지 공부해야 합니다. 단어를 꼭 소리내어 따라 읽으시기 바랍니다. 시작합니다. Crash, clash, collide. Crash, clash, collide. Worse, worsen, deteriorate. Worse, worsen, deteriorate. Wreck, wreckage, debris. Wreck, wreckage, debris. Bring up, bring out, bring about. Bring up, bring out, bring about. Delegate, entrust. Delegate, entrust. Mandate, mandatory, imperative. Mandate, mandatory, imperative. Account, account for. Account, account for. Intrude, trespass. Intrude, trespass. Predict, prediction, predictable. Predict, prediction, predictable. Elate, elated. Elate, elated. Resign, resignation, retire. Resign, resignation, retire. Consecutive, inconsecutive. Consecutive, inconsecutive. Put aside, set aside. Put aside, set aside. Nuclear, radioactive. Nuclear, radioactive. Authorize, authorization, sanction. Authorize, authorization, sanction. In terms of, with regard to. In terms of, with regard to. Coordinate, subordinate. Coordinate, subordinate. Equator, equatorial. Equator, equatorial. Dexterous, dexterity. Dexterous, dexterity. Evident, obvious, apparent. Evident, obvious, apparent. In return for. In return for. Accept, exception, exceptional. Accept, exception, exceptional. Fossil, fossilize. Fossil, fossilize. Dignity, indignity. Dignity, indignity. In place, out of place. In place, out of place. Crash, clash, collide. Worse, worsen, deteriorate. Wreck, wreckage, debris. Bring up, bring out, bring about. Delegate, entrust. Mandate, mandatory, imperative. Account, account for. Intrude, trespass. Predict, prediction, predictable.
elate, elated. Resign, resignation, retire. Consecutive, inconsecutive. Put aside, set aside. Nuclear, radioactive. Authorize, authorization, sanction. In terms of, with regard to. Coordinate, subordinate. Equator, equatorial. Dexterous, dexterity. Evident, obvious, apparent. In return for. Except, exception, exceptional. Fossil, fossilize. Dignity, indignity. In place, out of place. 유용하게 보셨다면 구독, 알림 설정 부탁드려요. King's English.